Aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ i Yimaziɣen merra, i talsa merra. Iḍ-agi ad ldint tewwura igenwan s lxir ɣef yal yiwen. D aseggas ara nemmager s talwit, s tezmert, s tumert d tayri deg wulawen, d teḍsa deg wudmawen. Ad nesfilt i wayen yelhan, ad naf ayen yelhan. Ad ifak wayen n dir, ad ifak lbaṭel, ad tfak temḥeqranit, ad ifak meḥyaf, tagmat ad tezdi atmaten, tallelt ad tẓeḍ gar yimdanen. Ad yekkes uɣunzu, ameɣbun ad yezhu, amuḍin ad yeḥlu, win yelluẓen ad yerɣu, win yeɛyan ad yesteɛfu, aɣrib ad d-yecbu, ad temlil tasa d way turew. Ad yenfasrat wagu ɣef tmurt. Ad teǧǧuǧǧeg tefsut, JSK d tamezwarut, werǧin ad tili d taneggarut.